edukasyon. Candon City Division, tara na! Hello! Naimbag abigat yu ubing ken patat genmi anagan na. Welcome to Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaularan. Tara na! Siya ni Teacher Marlene, maestrayo iti language literacy. Ubing intay man tumakder tawatwaten tayo ti bagbagi tayo. Iti inaldaw nga ehersisyo ket maysa awagas tapno mang papigsa iti bagi tapno malabanan kaanyaman sakit. Hintay garod ag ehersisyo, iti tayo'y mag-ehersisyo ni Teacher Cleo. Intay kitaen ti kasasaad ti panawen at tanga aldaw. Nainit ka di, natudo, naulep, wenno, naangin. Anya ti tiyempo tattaubing, makigiddan nga agkantaken ni maestra. Anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, ti tiyempo ket naulep, naulep ti tiyempo ita, naulep ti tiyempo ita, naulep ti tiyempo ita, ti tiyempo ket naulep. Anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, anya ti tiyempo ita nga aldaw, ti tiyempo ket naulep. Naulep ti tiyempo ita, naulep ti tiyempo ita, naulep ti tiyempo ita, ti tiyempo ket naulep. Maysa man na leksyon ti intay adalen tattanga aldaw. Nakasagana kayon ubing? Laglagiten, agdengeg anasaya at ken maestra, tapno maawatan analaing ti leksyon tayo. Adda tayo iti, may kapat nga aldaw, ti may kapat alawas, ti umuna a kwartet. Ti adalen tay ita, ket naibasar iti most essential learning competency.
Identify the letter, number, or word that is different in a group. Tipangget a may sagana ita nga aldaw ket, maibaga when lumabigbig no anya asarita iti naisab sa bali iti grupo. Sakbay amang rugi tayo nga agsursuro, agkanta tayo pay. Tumakder ket makigibdan nga agkanta ken agsala ken ni maestra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? Gapot alalalaing kayo nga agkanta ken agsala, daytoy ti ited ko kanyayo. Dagiti napalabas a parang teleksyon tayo, ket nainginot a naisuro kanyayo akitaen ken amwen no anya nga ladawan, letra, ken numero ti naisab sa bali. No naisab sa bali, ket kayat na asawen, awan ti kapadana. Agay-ayam tayo. Adda lapis, krayola, ken papel. Anya aladawan iti naisab sa bali. Koritan iti check. Nalaing, tinaisab sa bali ket papel. Tangamin ti lapis ken krayola ket agpada nga usaren a pagsurat. Ti papel ket iso ti pagsuratan. Adda libro, ken eraser. Anya aladawan iti naisab sa bali. Koritan iti check. Nalalaing, tatta mabigbigyon ti banag a naisab sa bali. Adda upat nga ulit. Anya tinakilanmeng ti likod da. Amwen tayo. Adda dakkel a letra B, R, B. Anya a letra iti naisab sa bali. Nalaing, letra R iti naisab sa bali. Letra M, A, M, M. Anya a letra iti naisab sa bali. Nalaing, letra A iti naisab sa bali. Tatta, mabigbigyon ti naisab sa bali a letra. Nalalaing ubing. Adda tren a lumabas. Ti tren kahit adda upat a bagun na, nga adda nakasurat a bilang. Anya a bagon iti naisab sa bali. Isina tayo. Nalaing tinaisab sa bali a bilang ket talo. Adda manen bagon nga adda sa basabali nga bilang na. Anya iti bilang a naisab sa bali. Nalaing,
Bilang 5 iti naisab sa bali nga numero. Ket ita nga aldaw sa bali manen a kaset ti eleksyon ti intayo doktaler. Daytoy eleksyon ket masursuruyo nga ibaga no anya a sarita iti naisab sa bali iti grupo. Kas pagarigan, upat a sabong ken maysa a kulibangbang. Denggen tabasaek ti sarita a nakasurat. Lata, lata, lana, lata. Anya a sarita iti naisab sa bali. Kitaen ti kulibangbang at umayab, mapan agdiso iti sabong nga addaan sarita a naisab sa bali. Nalaing, tinaisab sa bali a sarita ket lana. Adda upat nga ikan nga aglanglangoy ijay baybay. Dinggen ket basaek dagiti sarita a nakasurat. Bato, bato, baso, bato. Anya a sarita iti naisab sa bali. Tulungan tayo ti mangalap naliwliwan na ti ikan nga addaan sarita a naisab sa bali. Nalaing, ti baso, ti naisab sa bali a sarita. Adda upat a basket, dinggen tabasaek ti sarita a nakasurat. Laba, lata, laba, laba. Anya a sarita iti naisab sa bali. Tulungan tayo ni Hana amapan iti basket nga addaan ti sarita a naisab sa bali. Nalalaing, nasursurwan kayon amang bigbig iti naisab sa bali a sarita iti tunggal grupo. Laglagi penubing, nga kitaen dagiti tunggal letra amang bukel ti sarita tapno mabigbig ken maamuan ti naisab sa bali a sarita. At damet laeng nasursuruyo iti daytoy a paset ti leksyon tayo. Kitaen tayo ubing, mangirwar iti lapis ken papel. No kaya yu ti agsurat, kopyaen ti naisab sa bali a sarita. No saan nyo akaya, ti agsurat ket mabalin nga ibagalatan. Ikan kayo iti 10 a segundo nga mangbigbig ti sarita a naisab sa bali. Nakasagana kayo nubing? Anya a sarita iti naisab sa bali. Mama, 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 ama. Nalaing, ama iti naisab sa bali a sarita. Puso, pusa, pusa, pusa. Kitaen tayon no usto metlaeng tisong batyo. Anya a sarita iti naisab sa bali. Nalaing, puso. Maikatlo, mula, mula, multa, mula. Kitaen tayo no usto metlaeng tisong batyo. Nalaing, multa iti naisab sa bali a sarita.
Maikaupat, ama, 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 apa. Kitain tayo noos tumetlaeng tisong batyo. Anya asarita tinaisab sa bali. Nalaing, apa tinaisab sa bali asarita. Maikalima, basa, tasa, tasa, tasa. Anya iti sarita a naisab sa bali. Nalaing, basa iti naisab sa bali asarita. Gapo ta nalalaing kayo, daytoy ti premyuyo. Magustuhan nyo metlaing ubing? Dagitoy dagiti nakaadawan tinausar aladawan iti daytoy apaset ti leksyon tayo. Agyamanak unay. Tata, amuyon ubing, abigbigen, ti sarita, ana isab sa bali, iti tunggal grupo. Agyamanak, tiin kayo panagbuya, iti daytoy apaset. Sapay kuma, tananayunan manen, tinasursuruyo, ita nga aldaw. Manen, siyak, ni Teacher Marlene, aging gana iti sumaruno, apan nagkikita tayo. Bye-bye!